أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد. Namwandiswe yinu hau mnikani, juste, afanye communiqué sa inu hangu. Communiqué ukaya tsilatsishiwa ni lakili hama nda yinu, mfano na yinu. Hama nda yinu ya gari, ila tsabala Studio X, tsabala. Tsilatsa yapvo rangu juzi, à peu près, ngasina à peu près une semaine. Yaani djoka hayono, ya sane, ya nijulize harumwa numéro 326 80 05. Hau yafanye namna ya idjo fanya hata ni Paris. La clé iyo. Ya la clé ya gari ya 5008. Ye la clé ya gari iyo tsilatsa namnadje. La clé ya gari iyo tsilatsa juzi, bese vendredi ya pvira ila. Le vendredi ya pvira ila, tsibale le gari, tsende tsimisa pvala, tsigare le gari la hangu, pvala Studio Med. Tsiligare pvala, wo, hamwelera ku pvala, tsiligare swafi. Tsihimi pvala, tsisibontsi, tsisibontsi, ho, tsende udahoni, juste à côté pvala, narenge mbahingu. Hata ndjazima le gari. Le gari lika moto. Parce que misi lika à peu près 21h, 21h30. Narenge mbahingu pvala ndjendro heneza. Tsende pvala, tsende tsirenge mbahingu. Tsiredjeyi ho garini, tsido tsahe la clé yahe le gari ndjayona, tsido la tsido wasa ho dahoni nalaya, hau est-ce que tsi itawa pvontsi, amzunguliyo pvontsi, nitsahe la clé ntsu iparisa. Tsiredjeyi dahoni, tsingo mi na mwanamshe wangu ya kabalo dahoni, tsingo samba la clé kadjayona ho dahoni. Ridunga na ribala pvondze ngadjo pvala ngaro ridja ritsahe la clé. Ridja hata pvo gari djunga ritsahao, ritsaho pvala, ritsaha hata plus de 30 minutes. Karitsone la clé, ngaritsingo haya risihi, rende hula, redjeyi, ritsengala ontsi mwa le gari hamwe ziri, nipase la clé, ntsu pasa ye la clé. Raswili déjà 21h, 21h10, 21h15. Tsi hali pvala ma gendarme hula ngwaheyao. Wamba le gari wadja ripasa pvala. Wamba couvre-feu, déjà il est 22h15. Wamba samahani, sha pvanu rilatsa ye la clé yahe le gari. La clé, ngono pvanu karidja, ndjadjo uzima le gari, ndjadjo uheza ze vitre na ba le gari. Donc, déjà kantsi pvanu ritsaho la clé, ngamrono pvanu ngaritsaho la clé. Le djabu warinika, ngwarambo kayo tsi mfira hatru. C'est pas notre problème. Couvre-feu, apvo, katsina droka pareni. Sina, kamdja pasa le gari lihenda, le gari ligare. Ngasi pvanu ngaritsaho la clé, parce que la clé ritsaha karitsuyona, déjà tsonga raima pvanu. Ritsaho la clé. Kwadjarelewa. Wamba, c'est pas notre problème. E couvre-feu idja, apvo mwendo zanu. Emana kandisa namna hindri, apvo tsikandza ndrongoze. Mhuu wa daula, ndrongoze, e mhuu wahe le jeshi. Commandant Ramadhani, watukufu wa kwezi. Pvanu watolwa e couvre-feu. Mhuu wa daula atowa ye amri yahe couvre-feu. Apvo mwando pia westehi. Ma gendarme ngo mapareni, ngwafanyo hazi. Apvo nge lazimu pvao, wahambe ndrongo hikma ya kibinadamu, ya ufanya hazi. Ya ukaya, leo wadja waparisa mndru. Le gari lahe litsohenda ho ndziani, leka nguzunguliyo. Sha le gari la gari lahima. Wahundra katsi latsi la clé yahe le gari, ngamtsaho la clé yahe le gari. Ntsuyona. Donc, apvo ntsudjo ubaya le gari. Tsiwamba kapvo hangu juste ndapvana mbwani pvanu. Pvanu tsisi pvontsi pvanu tsika urenga mbahingu pvanu. Tsidja pvanu mwandzo nibale gari nredjeyi ho dahoni. Ntsuona ela clé yahe le gari. Ntsudjo ubaya le gari. Amzunguliyo. Déjà 22h15. Kwadjelewa. Sha wari wamba namtrende, warirenge, waritsaho garini. Waribaliya. Hata ho gendarmerie. Apvo waritsaho garini, tsobe ka, samahani, ngamina zindru muhimu, zilo ho garini. Zilo pvala, na le gari kalidjabalwa, eka mtru emana renge zindru zilo ho garini hula, kwadjaelewa. Kwadjakubali. Tsamba ewe, ngamina zindru muhimu pvala. Ngamina mapesa yalo garini, ngamina zindru zilo pvamina mbendombo ne mbotsi. Yo hama ndeno na trottinette yandro kwenda ho mndru pashia mndru ado zungulia. Mi ko garini kanga pva embouteillage, mi djo himisa le gari, tsiligare, tsipashia tsifanye ze courses zangu Moroni pia. Yo tsi ulu ha 800 euros. Na, ngiyo garini pvala, kalidjabala, mndru atsenda abuwa pvala harenge hendzahe. Ngamina mapesa yalo garini hula, ngamina enveloppe ilo na 2 millions. Ilo hamwe bataga. Lidjabwa ndjibu, yo tsi problème yahatru. Waribali gari, amwali gari hata ho gendarmerie, wende warihantsi. Wende hula, rwangu kitsi makini. Amwambo ma gendarme walo pvala. Oh, yo tsi mfira hatru. Yo tsi mfira hatru, c'est pas notre problème. Tsamba, ewe amtowa ushahidi. Ngamina zindru muhimu garini hula, sha le zindru izo ze zangamiya, madubo tasamba sudjamba kaya, yo, karitazidjuwa, karitazidjuwa. Le djawabu wanikao yo tsi affaire hatru, c'est pas notre problème. Iyo haki ya ufanya hazi le suala nuzisao. Nambe mhuu wahe gendarmerie, s'il vous plaît, yake radhi, yarongoze wandru hazi wahe, wafanye hazi welewe ukaya pvanu ngapvo hazi, ngapvo binadamu, ngapvo hikima ya mwanadamu. Ntsusomesa mndru namna ufanya hazi. Sha ngapvo ubinadamu na namna ya ufanya hazi, yahelewa. E structure, ye namna uka pvanu we mndru we namparisa pvanu, pvanu we katsi hondzani yatembeao, yafanya msadjedja, yafanya ndjao. Sha nge ha mandru kadha. Lazimu nelewe. Kwadjelewa. Waka mdzima pvala kana hikima. Apvo nambe hadisi namna ilo ka amina zindro gari. Waka gendarme mdzima kana hikima. Mngu nambariki, wamdjaze kheri. Wandru wa madaula lazimu rudi wasalimu. Hadja nambia, ngawe sûr ka ngawe na zindro gari ni hula, parce que ambe wananya, yewe, tsidjari tsamwa problème. Tundiri djokezo kweli, hadja nusa ngawe sûr ka ngawe na zindru zilo muhimu garini, ngawe sûr ka ngawe na mapesa garini. Ikande ruru zo ndrabo kutsina mapesa garini, apvo ngaridjo hutabisha. Saba kapvatsi tabu. Ntsudja mimi tsidjo amba ndrabo ni hundre ili. Hadja amba apvo ndzo ridungane, ridje ho garini rirangaliye. Warenge gari la gendarmerie pvala, wanitriya ho garini, ridungana, risihi, pvala, wakale gari. Parce que wala warantsi le gari pvala, l'abandonné pvala. Kalidjabalwa ze vitre, kalidjabalwa miwango, nilo pvala ngatsingo, ngotero ngatsingo ruma. Redjei pvala, wende wabuwa le gari, wabuwe bataga, watowe enveloppe. Wabuwa undru kweli ngapvo enveloppe lo pvala ilo na 2 millions. Gari, tsama ngamona. Ye pvala mbwa dja mndru pvanu, ko pvaka mndru pvala, heureusement, heureusement, Mngu nambariki tsena. Pvaka mndru yaka garini pvala yaona isinema ila. Yaona pvo wala waritrendeza ritso garini. Hahimi pvala tsoka tso barazani kadjalala. Hamba mtsoka ntsi pvala do vérifier le gari, litsidja libulwa mwango, lidji, mndru adja renge mbahini. Heureusement, Mngu nambariki. Ka par exemple, ola mndru tsi honnête. Ye wayi hadja habwa le gari harenge zindru za kabala handja nza. Kwesi kadja kahumona. Yirudjo amba hindri. Hadja pvala, hadja wabuwa pvala renge mapesa. Wakati ule mdzima ula amba ka apvaha, tsele ukaya, zila hamba zilo kweli. Kabula tsela kile, apvo apvaha izo wafanyao, ngaredjeo gendarmerie, niraleze, mazizifu walo yapvo, kangodjo kubali wahuledjeze, uredjei, wende wa virile gari laho. Wangaliye zindru zidjo angamia. Juste mimi riswa nenge enveloppe ya mapesa. Sha pvwaka mkoba hangu yapvo, pvwaka zindru zindji zaka, pvwaka ze papiers zangu. Ye passeport hangu ya shifarantsa, ye passeport hangu ya shikomori, ye carte d'identité, zindru zika pvo pia ugarini. Wamba, hona soredjei, narera mweleze wo, kangodjo kubali, rende hula, wende weleza ile tena kaya. Mtsumvu mbwa le dzina, wakati c'est pas le moment. Sha wakati ngodjo hudja. Rende yapvo, ndi hamweleza. Kaya, pvala kweli, wala kana mapesa, sa yanu, pvala kweli ngapvo zindru zilo apvo. Tsikeri kari mbuliya, haredjei, ndi haviriya zindru zahe zila, hangaliya, hatsahila kila ndini. Haharaya. Sha ye amri itowa, le gari nde larengwa, lidje hunu la gendarmerie. Le gari nde roha rende rengele la gari, redja hata gendarmerie. Ye problème hindri ntsena. Le gari, parce que la kila madazimu, ani main libre. Apvo, le déplacer lenda hule, eka rizime, apvo karodjo ulipatsa, apvo watso ila kile. Rende ho gendarmerie, rende hentsi le gari pvala. La de vendredi masiku. Samba apvo apvaha karitsuzima le gari. Kana mi nakabala madubo tsa saba mdjoro hani zangu. Natsahela kile, hau nibale le gari ni zangu nalihentsi odahoni nilitse ho parking. Ngendo tsahela kile. Sha omwe wakati le gari lihafiriha. Samba, tsizime le gari, parce que rizima le gari, pvanu udjo ulipatsa. Kama dubo tsa saba mdjoro ni zangu, yo problème. Le gari rangu wakati ula pvo masiku pvala, lika en moteur. Hata samedi pvo tasi. Hata e dimanche, yapvo le gari laka uzima. E mana ledja hata le gari e dimanche yaka uzima hindri. Parce que wapvara sulize le razila. E samedi, pvo tasi, wandru wakaye couvre-feu pia wandiso buliwa. Wandeza. Waroha. Wandeza. Mimi, idja ndjaroha. Sanction pvala, ha, songa zodo zidja zero zote. Hata wakati nakodja ndrohe, so zonga zodo zamba makati dja otsinda basi. Donc, apvo nde mana ka ulancer message iyo, heni djo onela kile, ya nsedie, ya ndjuze, ya djuze ze média, hata ni waswili, c'est toi numéro, le 326 80 05. Donc, ngarindjia harumwa yo mna communiqué natsuka mtowa, hamwa ila kile iyo, ne namna ila kile kautsawo. Sha wapvaha, ngamdjio harumwa ye sujet swafi ya rantsi, ye émergence. Tsandza nisuka ya pvanu ke mhuu we daula, Mheshimiwa Azali, hamba ukaya hashemelea émergence. Émergence unu tsi mnazi wahima, wasisa masazi ya zidjavu, na nazi ndronde wepvuwa. Kaya, haramba ndrabo mnazi koja sisa, na undre zidjavu zangu ni mndru enda Singani undre zidjavu. Sha émergence, inu mdji kawo. Émergence inu mdji basa uwo. Émergence, wo indawe, wo indawe, wo ndami, wo Abudu, wo Saidi, yo nde ikofanya émergence. Haina omtsango mndru afanyao. Emba bidjo ufanya mimi omtsango wahangu. Ndjo ufanya, wo yafanya, wafanya, ndo ufanya. Yaani émergence ngiyo hamwa baki mbili. Ni namna ni fasiri yo kidaula. Ngapvo ye hazi yahe daula ya lazimu waifanye, ani, zo ngiyo hamwa ndrongo hindri, yo ngiyo harumwa ye ze infrastructures. Ngiyo hamwa ye bonne gouvernance, ngiyo hamwa ye mahakama. Ni ze ndrongo zo ngapvo. Ye daula nge lazimu wazihentsi, zikentsi, halafu ridjo hundra émergence. Ngapvo, inu nihambia uka ngapvo sisi, omtsango waho. Emba udjo ufanya wewe, wa Ben Rashid. Emba udjo ufanya wewe, Babudu. Emba udjo ufanya wewe, Saidi. Leo, we yalime, we yafanye djau, we yafanye djau, we yafanye haimri yatsange. Harumwa ye daula. Yapvo katsa yo, amtsodo ni développer mba biyo rangu. Eyo amba hindri, tsikandza nisukaya, par exemple, moi, j'ai lancé une mouvement, une association qui s'appelle Jeunes Riches. E Jeunes Riches yo hindri. Ngamdjo mwonesani mbapvi ze mapicha, yahe mafoto, yahe ze tricot rafanya, rionesa ifasira Jeunes Riches. E concept ya Jeunes Riches inu hindri. Jeunes Riches inu yo uhashirisha wanazidjana, mazabadi, welewe ukaya pvanu haina mndru ngudjo ukana, haina mndru ngudjo uhundra, haina mndru ngudjo utajiriha. Utajiri unu ngudjo umbwa wa Abudu, wa Saidi, unu ngudjo umbwa wa Salma Mutu, ngudjo umbwa wa Kalfani, ngudjo umbwa wa Shemiri, unu ngudjo umbwa mndru kadha. Sha haina mndru ngudjo uka tajiri. Haina mndru ngudjo ukana, haina mndru ngudjo ukana nyumba, haina mndru ngudjo ukana gari, haina mndru ngudjo hundra. Iyo nde fasi, nde concept iliyona yahe e Jeunes Riches. Uhashirisha wanazidjana, welewe ukaya pvanu mimi, Faisal, ngamdjo udjo ukana e portable ulo nilo. Mimi Faisal ngamdjo ukana le gari ulo nilo. Mimi Faisal ngamdjo ukana e nyumba yahangu. So kantsu kaya nione Abudu, hau Saidi, hau Faisal, yadje yafanye hazi yahe, heze nvu zahe, ko utsaba mwili yahe, yafanye hula yahundre le gari, yahundre nyumba, yahundre djau, ntsu kantsi ndo critiquer. Pvala ula idjau, pvala ula ufirwa, pvala ula ufanya liwatwi, pvala ula mwidzi, pvala ula hahibi, pvala ula hahibi hula, pvala ula hafanya djau, inde namna rakantsi si wa Komori. Ka haina mndru djo ona bani hahe, hau mwanashe wahe, ko yadjo mba mhuu wahe, ngena mba hindru, uliyo kaya tapale yeye yahundre. Inde mana mba émergence, haina mndru yatapale yahundre, rihundre, rifanye hazi, rilime. Rende manga, yo ende manga, ende yafanye hazi. Yo yafanye hazi pvanu yalime. Yo yabwe shonda sha miri yabuwe. Yo yafanye djau yalowe, yalowe. Haina mndru yatsange mna mtsango wahe, ili ridjo ukana. Donc, inde mana he concept yahe Jeunes Riches. Ka haina mwanadamu yelewe ukaya, pourquoi pas lui, pourquoi pas moi? Sababu no yalona, mimi ntsona. Pourquoi j'aurais le temps ya ukantsi, ntsodo critiquer, nambe pvala ula mwidzi, pvala ula ufirwa, pvala ula hahibi, pvala ula hahibi hula, pvala ula hafanya djau, uliyo ka nihundru wakati nikentsi nifanye hazi ya nkili yahangu. Nindje nihundre. Nike hama ndaye, wakati pia ngotsopvitsa hamwa, tso critiquer. Afu wakati wo mbira. Pvanu, Mwenyezi Mungu yaumba ze nkili zatru kazazumba sawa. Haina mndru hamumbia embapvi yahe. Haina mndru natsotapala hembapvi yahe. Kuno shinda utapale sawa nami. Woyi kano shinda utapale sawa nami, ntsi no shinda utapale sawa na ula. Sha haina mndru natsotapala he kiasi yahe, adjo hundra. Ngapvo, ngamdjo mwambani hadisi, imagine, namna rakantsi. Leo, si wa Komori kantsi ukaya, wewe wekana, uliyo ka nkentsi nifanye nihundre, amkantsi tsi dorema. Amre muhinga, ntsu kantsi ntsu amba mbiza, aho na hamba djau, na hamba djau hata, uliyo ka nkentsi nifanye ndrongo ndjema. Et imagine, nous les Comoriens, gari, on prie cinq fois au Ben Rachid. On prie cinq fois tous les jours. Ziswala ntsanu za usiku, ngari ziswaliyo, asubuhi djamaa, adhuhuri, lanswiri, maharibi, laensha. Et on fait quoi? On prie cinq fois et on pèche 1000 fois. Kwa leo yo Ben Rachid, ngari swali zo swala ntsanu za usiku, rifanya madhambi shihwi. Yapvo yo hambwa hindri niyo? Yo hambwa sport. Iyo hambwa sport. Kale wa mdjo wa subuhi, tsiswali asubuhi. Tsiruha pvala tsende tsino ni mgangi, nifanye masahiri nihwangamize. Tsiswali ya dhuhuri. Tsilawa pvala, naone natrie ufitina utolwa hazini. Tsiswali lanswiri, tsiruha pvala, tsika tsisono hupvire gari, tsiureme dzitso, nihwangamize, emesha. Ngono, ani, tu pries cinq fois et tu pèches mille fois. Apvo zila wafanya zila pia, zila ngasingo ya mndru wa madji, la bahari. Tsingo uruhura, pvala, rrrr, ziso baharini. Idi namna sisi rakantsi. Asi muda mara émergence izaye, badi yo kedo zaya, wotsi mnazo zaya o. Émergence, yo ngandzo wewe udjuhe. Tsulu nkando, zikande. Tsulu siri, ikande, mwandzo nifanye mbeno bo retouche. Tsizungulia hunu hata utsonda mndru ulo namna shonda ufanya retouche. Tsekezo apvahanu ambassadeur. Tsende pvo tasi habuwa, pvo djoni kadjabuwa. Hani tsimnike hazi ifanya mwezi wa kamili. Juste retouche. Tsende tsundru mrondo wa hima. Hani mndru pvala bale pvenu mwandzo afanye retouche. Na pvo ngapvo wanazidjana walo hunu, wambo kapvatsi hazi. Mana tsoda fanya wasoma hazi ya ushonya, wadjabwa mna shonda hindri. Apvo ngonelewa. Na pvo tsono ndrwa bala mindru ondo, heni mndru bala nguo, ngwandzo dafanya retouche pvale. Apvo nge mwana ndru pia ngo ulezi nguo za mwe mafilipini. We hula pvo kitsu kasa, wana ngwandzo dafanya retouche. Kutsunda mba wanafanya retouche. Na ngarambo kapvatsi hazi. Kapvatsi. Na pvo zezi zongizo. Tsidja, tsulitamba sha djuba na djoho ya mwandzo nisonyewa. Hene pvanu nahenda mtsombo, ngamina zindji, ntsina ushida nifanye. Parce que ngo wararu wani, walo muru pvanu wafanyao. Na pvanu zidjana ngo hunu kwatsandza fanya hazi. Sha nguli indi yaone mwananya habala le gari hadja. Yaone ola hafirwa. Kunda bwa shwanda sha usonya wadjo hundra mapesa wadjo enda wahula le gari, wahula gari pvaho. Orantso kantsu dambe mwananyu hafirwa. Ukantsu ambe mwananyu pvala hahibi. Ha? Omva ula. Apvo émergence ngedjo kenda ndahuya. Kwa émergence ngedjo hene mndru yafanye hazi. E fonction publique kena uripvira sontsi pia, karupvira. Émergence daula wandzo wafanye hindri. Ani ndo ufanya ze base. Ze base hindri, ani les infrastructures. Infrastructure ngandzao hindri. Nde ze pare. Nde ze pare. Ze pare ngazitrilwao. Ngamina mwezi wa ntsi katsina Ndzuwani. Ze pare nazo nazitrilwa Ndzuwani zo ndjaparo zona pvanu. Milima yaka upasulwa, ye namna iyo. Ze pare zitrilwa Ndzuwani kasina kiasi. Nde zilo hunu zitrilwao kasina kiasi. Iyo nde émergence. Kayi daula wafanye hindri, wafanye ze infrastructures. Nde ze pare. Iyo hindri ni ya pvili yawo ngotsa, nde énergie. Omwenje. Apvasa, edjo bwa shonda sha miri, edjo bwa shonda sha soudure, edjo kandza fanye jus, omwe ngapvo mba madji, ngapvo mwenje, ukashinda fanye mba hazi. Mbadjini, iho 24 sur 24 ngona mwenje. 24 sur 24. Ngona mwenje wa djuwa. Uwo ngo Ndzuwani tsena. Iyo nde le komba émergence. Iyo nde ya mwada zila zifanyishihao. Moroni ngasina wakati raka pvanu. Raka ufanya mwezi, au mfumo, rone mwenje nkado ndzima. Au upvenye. Apvaha ngariwazao zinkado mwenje urengwao. Ao, she zila moteur watsuda wareka mapesa ula moteur wadja wafanya djao zidjo upvira maudu. Sha omwe, apvaha ngasina nusu ya mwenje. Ngapvo mwenje, apvasa. Ngariwazo wakati mwenje urengwao. Ngapvo wamba kabala mpaka ndo mwezi watsu muhisa bahi ngodjo enda zao, utsu muhisa hisa. Sasa wa mwezi ngarendao, omwenje nguo. Ngarombo ukaye tsena. Zo ndizo lazimu riombe, ishiliyo, rikubali, emba pvili yo, djo hendjeza. Sha ruhusu juzi raka uhadisi, hama ze débat zinu, kuvumbwa ze pare. Hayi, ndapvo yatre pare hata, Azali yatre pare hata pvo mwango djwa he Mitsudje. Ehe, yapvo yatra hata pvo mwango djwa he Mitsudje. O Ben Rashid. Yapvo idjo hudja ngudjo kotanda pva, ngudjo tamba nunga hata pvo mwango djwa he. Hau ngudjo wandisa pvala Azali yahenda hula. Ede ni komba émergence. Wo yafanya aswili pvanu, edjo djadja continue pvanu aswili pvanu, ede namna ngo endao. Ngamnike exemple. Ngasi pvanu, ngasi wararu wane, ngasi wane rikantsi pvanu. Ngasina nyora hata nyora za hufa. Hayi mndru atsandza mna dozi wa madji, titi yanu. E mwananyaho hala hula hadja. E mwananyaho hala hula hadja. Habali ya ndri, habali ya mna mdumu wa madji sha nge mbili, mbapvi ntiti mna msigo mdzima wa madji. Kodjala djarunga suwali, heni mndru lembele ngarifa uhanyora. Harenge mna mdumu wa madji ola, mna msigo wa madji ola, haunika we mwananya. Huno, huvuku. Wala rika wane, huvuku. Warubakisha wanga, wararu. Ika wadje wasa bala madji, ngudjo dja unike wewe tsena, wasa wavuka. Ngudjo rinka si wararu rabaki. Sidjau, ngudjo rinka si wararu. Apvo risari punguza mwa mwando. Yavuka. Tsikandza nusuka hindri, tsikandza nusuka apvaha omwe, par exemple, amali zuna hamba. Zahe pare, eka ritsi hata pvanu, mwana watsi hata pvanu, yo nde namna ndro ufanya. Ngapvo l'hôpital, tsivumbwa ze pare, tsivumbwa izo. Donc, yo, nde kwamba émergence. Idja pvasa, ye paya pvili, ye daula lazimu ifanye hindri tsena, c'est la bonne gouvernance. Parce que upande uwo na uvumbwa una heze infrastructure, quand même, ye daula, wasa wazitandziani, kazidjahisa, parce que ngizo zindji za ufanya. Wabakisha nde zindji, sha watandziani ngapvo wafanyao. Apvaha ibakisha hindri, nda inu yambwao, yani, bonne gouvernance. Na nde daula udjikimu. Ndo mdjikao, wo mdjikimu. Wo mdjikimu wa namna hindri. Uwo, apvaha daula tsena, Al-Imam Azali hasa hantsi, namna ukaya, yandisa udje hantsi, yandisa udjistehi. Ye daula ngandzo idjikimu namnadje. Apvo ngapvo étape zindji yapvo. D'abord, ye daula hudjikimu, nge lazimu ze charge zahao. Ani zila gharama za kidaula zahao, wadjikimu wao. Watsilinde wakaya mpaka wameye hunu, wende wameye hunu, ani nde ila politique yambwao de la mendicité. Sha wo wadje hentsi rangu, wadjikimu. Omdjikimu wa mwando ndazi, wa mwandani ndo ushinda wahentsi emishahara ya ho wandru hazi wa sirikali, iwalipve, idaula. Tsi mpaka rende rameye, pvondze, ngeri dje rilipve, wandru hazi. Yo motsi. Yo, hanyontsi pia ngamrambuwao ka, déjà sa rasuli daraja iyo. Yo sa ridépassé. Haina 25 ans ngwalipvwao, watsina kano nde wameya mapesa pvondze wadja. Ngapvo, yinu, par exemple, leo daula ngandzo ifanye vote. Ye daula ngandzo ifanye mbano ko kadha, tsi mpaka rende rameye, riono. Wafanywa assises pvanu, wafanywa référendum pvanu, wafanywa vote za madéputé, wafanywa za maprésident, wafanywa za mamera, ye daula idjikimu. Kadjaka ntsi ralembeziwa ni Agence Française de Développement, kadjaka ntsi ralembeziwa ni Banque Mondiale, kadjaka ntsi ralembeziwa ni Farantsa, hau quoi que ce soit, ili rihundre mapesa, ridje, rilipve wandru hazi. Zo kazidjala wingoni za duda. Mkontsi uwo. Sha izo wo, ani, yo structure yahantsiwa. Yo namna, ani, daula yakantsi, yahadisi, yelewa ukaya, e daula ngilazimu ridjistehi. Ridjikimu rangu. Ridjikimu, sa ila ngeri djudju ukana sheo, shahonesa e namna daula ika ukantsi. Ifanye namna iyo. Donc, yapvo ika ye daula isidji hentsi namna iyo, apvo ngandzo ndi ntsena. Apvo ibakisha tsena idjaye, u organiser ze structures ya heze sociétés d'État, ne ze ministères. Ani so hantsi hambari hambari. Tsimonesa ni pvanu kaya, pvanu daula ika ukantsi, yo udje hantsi, he namna iyo ngandzo, pvwake hindrini. Sambe mwe bonne gouvernance ngandzo pvwake mali zindjiyao, harumwa e daula. Ze mali zo zindjiya, ngalazimu ziswarufulwa. Zo ndrongoo mbili tafauti. E rentrée ya heze mali, ne namna yo ziswarifu. Ngalazimu ze mali zindjiya, harumwa e daula, zihifadhiwa, ngezidje ziswarifulwa. Donc, eze mali zondjiya dje, tsimonesa ni pvanu. Ya ukaya, ye daula ikubali, iwono ka ngelazimu yandise ufanya ndrongoo yambwao, ani, wastabiliser omkontsi wahao, wadje hentsi. Idja wafanya mba indru yambwao ngono. Ngamdjo mnikani exemple. Ngamdjo mtrasa pvanu ngono. Mana ye daula yukantsi namna iyo. Yukantsi namna iyo. Shinu isima. Inu nyumba. Inu nyumba inu. Inde toit. Ngapvo Ngapvanyo mvua. Mvua kangenya we namna iyo. Yo duba pvanu hamwe toli, isi hamwe shisima. Apvo shindja mwe shisima, shisima ngudjo enda hata shidjayi. Tsi nde namna iyo. Ngudjo enda hata shidjayi, shisima. Apvo mwe shisima shini dja ngasina madzudzu pvanu. Ngasina dzudzu tsalinu. Ngasina tsalinu. Ngasina tsalinu. Ngasina tsalinu. Ike madji ngatsi ngundjia. Emadzudzu ngao pvanu. Apvo emadji yotso doroha. Yotso doroha pvapvo. Madji kano korohe hata asuliba. Kano koro djaya. Yotso doroha. Nde namna edaula hatru yakaya. Ikana ma, isima sha kana madzudzu mendji. Zimali zendji, ngasi nguroha ziroha, na mifereji. Ngasi nguroha zitawa. Itsongeza. Haina randzo rifanya, obligé edaula ele yameye. Randzo lipvaro hazi, lazima nirame na Qatar. Ngarandzo rifanye voti, lazima nirame na Farantsa. Parce que kapvatsi, kapvatsi. Ngarandzo leo ri finance. Ani ri subventionner. Omwenje énergie. Ili ridokana mba mwenje. Parce que ngamdjo kaya mapesa rilipvao. Mamwe. Kadjodjo shinda yendese mamwe. Sha edaula nge subventionner hako. Donc, ikaya ngarandzo rinene yo mpaka rimeye. Apvo, shilengo sha kundjia pvanu, ngasi ngundjia, ngo obligé nde rameye. Parce que kapvatsi shindjiao. Al Imamu Azali, helewa ukaya hindri. Helewa ukaya, nge lazimu, shisima shinu rishilekeze, emadji yadondjia. Ridjo hundre namna uswarifu. Iya mwendo hindri, apvo ngapvo ila douane. Ngapvo mwa ze société d'État, société d'État izo zistructurewa, zike namna ya uhifadhwi ze mali za daula. Parce que lopvanu ze mali yandjiao nda mwa ze société d'État. Ze mali zindjie, se ila, wakati ula, edaula wadjodjo uswarifu ze mali izo. Wadja, Nalo hadja hamwa hindri niyo, handisa rangu, handisa hamwa e wizara ya heze mali. Yinu ministre des Finances. Hadja hantsi. Mtukufu, Sidi Ali Shehani. Hadja hadungu, no la douane, ne mtukufu wa Kamal Sefu. Wadja walekeza. Eze ndrongoo ze namna, eze mali za muzindji. Nkontsimba ni monesa. Wadja, harimwa ze ndrongoo izo, wadja wafanye namna izo. Hama namna namonesa. Ngamonao, ridja, ngasina wakati, kara rasuli yapvo. E Komori, idja ihundru hata mwa daraja, idja iklassewa. Harimwa e rang des pays à revenu intermédiaire. Zo kazidja lwingoni za duba. Et c'est la première fois. Zo kazidja lwingoni za duba. Sha iyo, e Banque Mondiale ne FMI, waono e namna ye ntsi, yaani so djikimu. Nasi nana baba, waono namna ye ntsi djikimu, hamwa ze ndrongoo zahawo. Tsi mpaka watso halo mhono pvondze, wameye. Idja waono e namna ye maesha ya rende dje namna ishatsongeza, Komori ya klassewa harimwa e namna yi. Udja humono ukaya ministre des Finances, hadja no mwa président wahe groupe Afrique 2. Harimwa e ndrongoo yahe e Banque Mondiale ne FMI. Yo tsi bure. Yo tsi bure. Ngono, sha iyo waono e namna ize, e namna ye djitihadi ifanyishihao harimwa ze, e ministère iyo, ihantsiwa uyo. Na wo nde mdzadze. Djo tsongeza, yahe zindru amba pia he émergence. Ika, ndinu ikantsi. Pvanu, mdjo mnikani mna exemple mtiti. Ikaya, haina mwezi, wandru hazi ngwalipvwao. Watsina karimeya. Izo nambao, parce que ngapvo mbandru shindjia hamwe daula. Ngapvo mbandru shindjia hamwe daula. Ikaya leo idja. Mmono. Hama namonesani. Par exemple. Leo pvwadja zinu. Leo pvwadja zinu. Leo, samahani, parce que pvanu, si, parce que uko mlongo pvala fumi, ni problème. Leo, ngasi pvanu. Ni mabena mwendri na he daula yi. Pvwadja zindru ho la douane. Leo nakandza nimonese. Hama hine hishi sina shini. Voilà, tsimonesani pvanu kaya. Tsi dabwana hambari wana. Voilà, ona mwa shisima shini. Wadja onesa kaya. Ewe raisi wa daula helewa kaya. Ika ngarandzao entsi inu ike entsi. Apvo nge ladhimu rizie mandrongo. Kaya leo, watsidje, hapara mndru, hapara ministre de finance, hau hapara directeur wa la douane, hamwambia uka hindri. Kwishiya pvanu, wadja mndru tsoyi pvanu, grand notable tsuwo, hau wadja mndru tsoyi pvanu, ngena zindru zahe ho la douane, ngapvo lazimu zitolwe. Zitolwe. Ehe, ula o ministre apvo yaparwa, hali waya, pvanu zizo djo ufanyishiha, isa nipara mba mndru djo utombe ndukana ho la douane. Pvamwe na mpare directeur. Hapara directeur. Apvo pvahe, apvo ya namna iyo pvahe, wadja wandru waili pvo mdjini hao pvahe, ha ngwandzo watowe pvahe hamba, na zitolwe. Pvahe directeur heli uka, pvanu zizo djo ufanyishiha. Hapara receveur pvahe ho la douane. Kamina zindru zangu zilo dole pvanga mwandzo dje zitolwe. Pvahe receveur heli uka pvanu zizo djo ufanyishiha. Hapara ulo ntsi mwahe, ni namna iyo. Donc, welewane namna iyo. Ukaya nge lazimu ridjuwe e namna ya ubaye madzudzo yao. Par exemple, ele dzudzo la mwando hindri, linu wadja namna wabaya, namna nelewo ze mwando. Lele dzudzo lahe politique ndele nimwambia woni, tsi linu. Lele dzudzo la mwando, tsi linu. Ndo helewane ukaya, ministre de finance, yatsipare mndru ho la douane, yatsipare directeur ho la douane, mbo ukaya, ngamina conteneur mbili tsi izo mwando zitolwa yapvo. Eka ola hampara, pvahe ministre, mndru adjina hampara, ngoma ministre wanga 10 au 15. Eka ene mndru hatsopara mba ngamina conteneur ntsanu nazo zitolwa. Pvahe directeur, ma directeur walo hula pvahe mndru hapara mba mina conteneur ntsanu zazo zitolwa. Pvahe ma conseiller mndru hapara mina conteneur ntsanu. Hali mndru wa siasa pvala. Hatswenda harenge conteneur ya bure hula douane. Izo conteneur nga harumwa mwezi. Izo conteneur 100 harumwa mwezi. Ye conteneur 100 izo ralinga, zo milioni harumwa mwezi zatrawa. Donc, apvo le dzudzo la mwando la linu politique. Ukaya ize makoti yao yazilwa. Linu libalwa linu, le dzudzo linu. Hau mndru anambie, na journaliste ngafanya investigation. Apvasa, ho mndru yakana conteneur yende irenga la douane bure. Lo dzudzo la mwando, wo mfereji wa mwando, wa balo. Lo di la mwando. Wabakisha dzudzo la pvili. Dzudzo la pvili hindri, le dzudzo lahe maduania. Wo wanadamu, wafanya mikarakara, c'est normal. Sha mbese, douane yakauka hula, yakauroha na 1 million usiku, au 500 000 usiku, besa pvangu roho na 50 000. Parce que ngapvo mifereji mindji ya balwa, watsudjo urohania. Apvo lo dzudzo la pvili, la balwa. Lazima. Apvo wandru kwadjandisa mba, ah! La douane heya, ah! Sirikali ngendo nayi. Parce que tsizoweya, kaya, nidjilwa ne conteneur, ngamdjo tsirenge bure. Lewo idje ibalwa, izilwa. Ntsudjo narenga bure. Lazima nke hunu nirauwe, nirale, nibabuke. Namnike exemple. Mimi nizambao mimi. Tsidja na magari mane, hula douane, ngamina mezi mine pvanu. Fanya zi démarches hata nishinde nidunge ze normes hata nalipve hata nitowe magari yao. Isi zaka kidja kena mna, ntsudjo enda harenge, ntsudjo enda harenge. Yapvo na tsushinda narenge magari hangu bure, yapvo ntsudja na bezi ngendo nayi. Bari ngamina wandru wadjo wende wayarenge bure, hula douane. Watsudjo uyarenga. Tsudja na bezi ngendo nayi. Watsidja. Bari mimi ndjahundra mimi. Sha pvo idaula ihundru. Tsunga pvo shandjia. Harumwa idaula. Lo de dzudzo la mwando la politique. Ka mndru ndo ne raisi, mndru ndo ne ministre, mndru ndo ne directeur hula ka mwandzo mndru djau idje kutowa. Mwando arenge. Ngapvo le dzudzo linu lahe maduania. Ho mkarakara. Ka apvaha maduania ze ndrongo zindji kozifanya la kwatsudjo zifanya. Parce que apvaha wewe, udjulwa ne conteneur ngondo kono agence. Ye agence nde ifanya ze ndrongo zao hula. Wafanya waone namna ya ufanya hata watowe zindru za hula douane. Sha wawe bimiliki kutsina ye contact ya hule na ye douane. Bien sûr, apvo ngapvo wana miruhura watiti wapvirao, sha ilo libalwa. Le dzudzo la pvili ilo. Le dzudzo la raru ndi yanu ma entrepreneur, ma commerçant wahuu. Par exemple, mon exemple, commerçant mhuu. Apvaha mathalan ngena conteneur ntsanu, par exemple. Ngena conteneur ntsanu tsa zinu. Ze conteneur tsa zinu, ilazimu yatowe 5 millions. Par exemple, nge yatowe ze conteneur zinu zo ntsanu. 5 millions. Hadja, hende hono douanier hula, hamnika 1 million basi. hamnika 1 million, halipvi na 1 million. Ze conteneurs zo ntsanu, au lieu ya 5 millions. Hatowa 1 million, halipvi ze conteneurs zo ntsanu, hatowa 1 million hanike douanier. Apvo idaula ngapvo mankaganya hindri ya 3 millions, à 4 millions. Parce que 1 million indja uposhoni he douanier, ye 3 millions ibakisha ula commerçant, halipvi 1 million. Idja hapvaha ketsukiri. Ngo obligé ze conteneurs zo ntsanu azilipve zo ntsanu. He 5 millions. Pvala pvo yalipva 1 million, yalipva 1 million. Yatowa na 1 million yanike douanier, apvo abakisha na 3 millions. Hamwa conteneurs zo ntsanu yazilipve. Ze 3 millions zila, zibakisha pvala. Hadja, par exemple, ngudjuwa huzemba hindru, par exemple, heni mbe hindru pvala, ngira rimwe yatre 500 francs. E bénéficiaire. Hadja sanganya na ila 3 millions. Yatsu lipva. Apvo train de vie lazima ihe. Kana majumba mema, nyumba ya, kana maesha mema. Eka iyo idje balo. Obligé alipve ze 5 millions. Lazima obligé alipve ze 5 millions zahe. Yapvo kalipvi ze 5 millions zahe. Ila train de vie yahe keke djapvunguza. Ngono, apvo wanantsi wadjo composer. Parce que soit, ndjo heze zinu, ambe la douane heya, soit tsi ndjo fanyadje, ngono, sha nge lazima unde solution ya bila. Suala la iyo, yani so bali. Parce que nge lazima ya entrepreneur, katsu lazima ndo la douane, lazima une agence. Lo djo la sala bila. Ehe, ye malodjo yanu, rakana malodjo tsanu, ingwa yaka usiha. Raba ya linu, apvo lazima madji yahe. Yahe pvanu. Yata yasuli pvanu, madji yako vudja. Djari bali nu tsena. Apvo madji ya lazima yahe pvanu tsena. Ridjari bali nu tsena, apvo madji ya wasuli pvanu. Lazima madji ya wasuli pvanu djari. C'est-à-dire, zo tabu keti nazifanya mimi, hula douane en 2017 hudja, 2016 hudja pvanu, wakana hindri, wakana à peu près 800 millions ya recettes za kondjo la douane, 800 millions. 800 millions, 2016, za recettes za kondjo la douane. Apvasa zambao, ngaraswiliyo 2021 pvanu. Omwezi wapvira ula, ye tabu keti nayihundra hula douane, iyo na mwende mwaifanye investigation muzise, wafanya recette ya 2 milliards 700. 2 milliards 700. Imagine en 2016, uhundra leo raswili 2 milliards 700. 2 milliards 700. Apvo ile waka ngapvo malodjo mendji ya balwa, de mana madji ya waswili hata pvanu. Apvo lazima ngapvo wandru wakahundra miferedji iyo ye watrishia, ya balwa, lazima walipve. C'est normal. Moi, je le comprends. Ngono, raswili recette ya 2 milliards 700. Eizo, ramwandzo ritsidje razitosadje, lazima rizitose. Donc, iyo, yapvo katsonese namna iyo, iho la douane, iyo de namna he daula ya kantsi. Hamwa ze société d'État izo zontsi pia. Nge lazimu ye malodjo yawe pia yabalwa. Ili mba hindru djo undjia. Ngono, ili mba hindru djo undjia. Ngono, ili mba hindru djo undjia. Ye ndjia ingidje swahifulwa. Lo suala la pvili, djo kandza débat, sha handa ndo undjia. Donc, apvo tsikandza nusu kende, hamwa ze mbindze, ye daula izo, apvo ngapvo hydrocarbures, ngapvo Comores Telecom, ngapvo Mamwe, ngapvo Onicor, ngapvo, hamwa ze société za daula izo zontsi. Ika zihundru wandru wabaye malodjo yawo, hambapvi, hambapvi, ikana tsushinda tsubala yontsi pia hamwendja. Wala kama shinda yabaye pia. Ngadjo balwa nusu, lazima, wadopvuha, sha umwenga djo doruha na nuku watiti, na dodjo mtiti. Dodjo doruha. Sha we mendji omwe yabalwa. Wakaraswili ye namna iyo. Ze société d'État izo pia zibalwa ye namna iyo. Zika madola douane. Zifanya na mbapvi no hydrocarbures. Zifanya mbapvi no Onicor. Djokana daula, djokana société. za daula, djuka na ministère ndjema, ka ze ministère zo pia zishindi zifanye hazi, ministre de finance, yatsanganya hadi ne directeur de douane, waifanya. Apvo idjo tsengeza, ize ndrongoo zo zontsi pia rike na daula ya udjikimu. Yo kalewa hata ze pare zo zandzo zitruho pia, zitsulolinda misaada yo pvondze. Paka ripare, hau ripvwawa. Sha djo ndri rishinde ridjihime he ze nvu zahatru. Ngapvo ze taxe zandjeziwa, wedja una dja undra tsingulila. Ngilazimu haina mndru wandzo ya propose na mndru ngoshiyo. Leo, wesha hindri ni hata ufiki yafanya wanisa ohe, e namna ya ufanya, eka mndru kadja ta ceinture, yaremwa lamanda, eka mndru kadja fanya djau, yafanya djau, nuka tsingulila, waniso babuha. Kaswa nuka djazoya. Lazima nuka dju babuha. Sha Taufiki wadjibu, e namna ya ushinda, we éviter, utsambe kaye lamanda ngiyo hali, ha? Ba ukuna uremwa yo, tsustehi. Tsote ceinture. Tsende uhimi pvanu ya tsulazimu. Utsifenje yapvo ba, yapvo usa ustehi, yapvo utawa. Utawa lawama. Unodjo mbe kaye hindri ningi wali, ila manda. Izo ni namna ziutia mapesa mwe daula lazima tsena. Na ika ngwafanyo ze foti izo, yapvo yo ndjema tsena, parce que wadjo fanya ndo remwa zila manda, remwa zila manda rilipve, nga obligé rilipve. Yo ngedjo kiri mimi ni mpaswa pvangu niremwe la manda, ngara mundipve, uya paswa remwe la manda. Remwe ndo alipve, parce que zili za rentrée, za mapesa zindjo mwe daula. Tsi ze daula ikantsi. Farantsa, yenga mdjuwa ukaya, ye mbendu tso mapesa ha nkado ya pvili, ya pvili, ye devise ya pvili, tso mapesa Farantsa, ye ya pvili hindri, ezi amende. Ukaya hwende mbio, kudépasser ze limite, kudja stehe feu rouge, hwende hwimi pvangwa tsu lazimu, kudja ta ceinture, izo pia, izo nde zitrao mapesa mendji. Farantsa. Itsongezao e daula ihimi. Itsongeza maudu warenge mapesa wadja do risaidia. Donc, en bref, apvo mfika katsi, tsipviri ya mbapvi. Harumwa ze hindri nizo, amdjo, amina, yo mdjo ionesa hamwa makati ridjao iho, harumwa ze hindri za la douane zinu. Yahusu, heze, yahe, wandru wadjo la douane, mndru afanye mkarakara, afanye taratibu hata, mndru atsi, leo, mndru adje, par exemple, na conteneur 10 za, mathalani, hama nazi, hau ntsohole, hau magari, hau zuma, hau hindri nini. Halafu hadja, hadéclaré mbe nunwa djina. Ngono, hadéclaré mbe nunwa djina. Hau hadéclaré mbe nunwa ntsashi. Hasababu, avant tout yo kaya, hadhulumu e daula, mapesa kadja ndjia. Sha yo, yo mba ndrongo ntiti yo. Sha ngapvo ila kaya, ani, apvo ha fausse ze statistiques commerciales. Baina ze ntsi na ntsi. Ukaya pvanu ngafanyo mikataba, par exemple, sisi na Turquie. Ngafanyo mikataba sisi na Qatar. Ngafanyo mikataba sisi na Farantsa. Ngafanyo mikataba sisi na Chine. Leo, ko Ben Rachid, raisi wa daula, karo hapvanu ngolo msafara Chine. Ha? Pvanu statistique hezi ndru recommandation pia zadja pvanu, zifanyiwa pia hanikiwa kaya, omwaha unu, 2019, 2020, Komori recommandé tant de, mlaba hende, recommandé toni, mathalani, zwi zingapvi za ntsohole Chine. Hau recommandé toni ngapvi za basmati Chine. Hau recommandé toni ngapvi za zuma Chine. Hau sima. N'importe, n'importe wa commandé Chine. Statistique ile ngefanyiwao. Raisi daula hanikiwa, habalia. Linu ndrwahi, henda hula. Parce que mikataba yafanyo na hula, ila ngazi compte kwa mwana, sisi ngasi na Chine, sisi ngasi, ngarifanyo ndini, parce que ngari commandé, udja ngari commandé, ila ngetsongezao, ye ntsi, mwananyasi la rendao, wakana udjamaa, wakana confiance, wakana wandzani, wakana hazi, wa umbisa zi hazi wafanya udene ntsi, mwananyao. Parce que ngwaone statistique zila. Sha, raisi daula habalia kama recommandé, par exemple, tani ngapvi za mafura Chine udja hunu. 5 tonnes za mafura Chine udja hunu. Hende hula, pvala Chine, hamwe statistique hao, ngiyo na 10 tonnes za mafura zadja Komori. Wo, parce que zinu zo rahula hula. Wanembe no rahula Chine, iroha Chine, i enregistré. Kapvaroha 10 tonnes za mafura Chine. 2019. Ridja hunu, eza dja za déclaré hunu 5 tonnes za mafura. Eza ndja hunu, parce que ze 5, zipviri hamwa magendo, kazida déclaré. Raisi wa daula habali yaho nde hulamba pvanu ndasi na nyinga sina 5 tonnes za mafura. Au 10 tonnes za mafura. Na pvala hunu, pvala ngwatsi ngudjo na hazi. Kwani hata kwatsudjuwa isho, hazi wafanya, kwatsudjuwa hata, kwatsina hata statistique, kwatsudjuwa shindji yao, kwatsudjuwa shiro hao, kwatsudjuwa, ani kwatsina hata mbarongo djuwao. Ani walo radji kwatsi aibu daula yahatru. Yo mongoni mwe mbandrongo ndjema yahe inu. Sha pvanu tsi mpaka nde mapesa. Sha ngapvo inu. Sha yo mva mndru djina, yo djari unanuwe, haku harumwa ye hindri niyo. Donc, parce que, tsikana tsamba nipvere ndrongo zindji haku. Donc, apvo, ngamkazo yapvo. Kaya nganyina suala, mwandzo mluzise harumwa ye upande wu. Ndjo luzisa, hamwandzo ndrongo naonesa pvanu pia. Zila zahe, zandise couvre-feu, zinu, ngudjo zamba zahe. Marahaba mwananyasi, bwana Faisal. Pvanu hu kaurinika upvenuzi wa matso, uhusu ye maesha kawaida yahe Komori no wa Komori. Sha mdru tanabahi hukaya harumwa ye ntsi, mongoni mwa ezi dhuru ye daula, ye martaba. Ne martaba yo tsi janibu ya siasa fulani, hau nasaba fulani. Martaba ya shikomori yo mayi, mfano nde roho mbi, mfano ndo upeu, mfano ndo hundrwa dingoni no uveke. Ikao hala dari harumwa entsi yahatru ngasina muda mwindji. Nge pvanu wewe ngofikiri ukaya wo mwendo wa pvaha, pvanu ye martaba ya roha, hau ibidi pvwake mirekebesho. Suala ilo ngalindjia umbapvi harumwa ye introduction nandisa pvanu, ila he jeune riche. Parce que mana izo ndi, tsimwambia ukaya, iyo ngedjao, ngadhumba ke mirekebesho mindji. Parce que ndele ladhimu ke ngadhumba ke nkasuha. Mndru adjudja helewa. Ndezela waonesa pvanu ukaya, wale mdzadze hezela wazini pvende roho mbi. Upeu. Umavu imani. Na uramba sontsi pia si Misilamu. Na pvo hena katiri fanyiswa darsa hunu, ngatsimolisa darsa kadha hamba, djawe hamba hadja, hamba, aliswali hazamba. Hamba uka sontsi pia si Misilamu, sisi ndo lindo djera mbiwa, namna ya uswali, wakati ndo tsudjo uswali hunu. Hamna mbiye. Ndo tsudjo ununi ya pvanu ya swali. Shesha lazimu risomesiwa. Imani, ne ani no mtru we roho mbi ya Mwezi Mungu zahatru. No mtru, eze roho mbi ya Mwezi Mungu zahatru, ika hena mndru haelewa uka nge lazimu nifanye mbapvi kese hangu. Ndjidubri nifanye mba hazi. Ndezela nahwambia pvanu, Ibn Rashid. Ntsikentsi tsi huono. Rika hula Farantsa, rika ngawe pvanu, hutowa le gari laho, hau wahe mna nyumba yaho. Mtso djantsi za, tsidjifanyila filmu ya hangu, ka pvala ola mwidzi. Pvala ola hahibi. Pvala ola hafirwa. Pvala ola edjau. Sha nele uka nge lazimu pvangu ndjitapiliye. Nireme mna mbaya wa hangu, hena mna ndjo ushinda. Kandja shinda nahundra gari, sha nike na vélo. Ika ngami na vélo. Ika ngami na vélo. Ngono, hau kalesi. Apvo ntsina tso hani, nike na roho mbi, ula, ntso mba udu wala nda wane le gari la reme na gari pvala we yafe. Kama ngarambula no midjini kuntsi pia. Ze roho mbi namna zilio. Ngono ngarambula nao. Donc, de mana kafanya e concept. Yo surtout, nadjondza welewe haku de mashababi, de ma jeunes. Welewe. Kahana mndru ngena namna ya udjitapiliya. Hemba be yahe. Yo de namna he concept iyo. Ngono, sikwambia. Voilà. Ngapvo yinu. Ngono. Ngono yendeliwa. Angalia. Shababi ulona utajiri. Shababi wa utajiri. Wa utajiri. Nkesho saka mndru nge tajiri. Sha nge nusu kaya, haina mndru ngudjo utapala. Yaani, inu tabiri uloni yo auje. Inu tabiri. Ewa. Parce que tabiri ndiyo mndru ifikiriyo, idjo ufanyishiha. Ngono ye logo yayo. Ye couronne. Onesa ukaya, sontsi pia ngelazimu rirêve loin. Jeune riche. Ngono, ngapvo tsaila. Djo yaone iyo. Djo yaone iyo. Ngono, tsaila. Jeune riche. Tsaizini. Sasa zifanya zindji ngamzito, ngamzipvo wandru, ngamziniko wandru, wandru welewe. Fasira jeune riche. Jeune riche tsi mndru ulo tajiri, wasi tsi matajiri. Sha, yaonesa ka haina mwanadamu, nge ladhimuo, ya tapale. C'est ça le concept. Ndo towa ze roho mbi, ho itswani hanyu, nyi wanadamu wa Komori, mrentsi. Ho swali ze swala ntsanu, ne madhambi shihwi na djana, yadunga yapvo. Ba itsamba iyo sport. Hafa mwandzo fundi mndru adjina djana mbiye katsi de namna iyo. Kayo tsi sport. Ngono, yo sport. De roho mbi, namna wamba yo de roho mbi ya mwando. Lazimu iroho ya mwandzo roho zahatru. Umsafara mle, Faiswali. Umsafara ikao, hini mwendza hikima. Harumwa ye masiwa yanu, ibidi ya fikiri maha madjana, eka udo tarajamu, eka udo jimlisa, omwendo wa shikomori. Yo taabiri ya maha madjana. Yo tsi taabiri ya maha madjana. Yo taabiri ya ntsihu. Taabiri ya ntsihu. Ngono, yo taabiri ya ntsihu. Mana namba taabiri ya ntsihu hindri. Pvanu mkayo ndro, wohandisa mwe roho. Ke roho ikubali kaya, nge lazimu ikaye ndro, urantsi hutu wa unayi, wa rohoni, apvo déjà utajiri, yohandisa yapvo. Ndo mtro o unayi hamwe roho. Ndo ya mwana. E ya pvili, nde ankili ya huifanya hazi. Izo namba kwa. Ankili ifanya hazi. Lazima ngodjo hunga. Tsofanya he namna udjo ushinda wewe. Utsangalie wale namna yafanya. Umkritiki wambe kabla ula fanye djau. Fanye he hikima ya haho. Iyo ya unika. Kahonika hikima ya haswili daraja ya 1000 francs. Fanye mbapvi iyo. Tsifikiri ula fanya daraja ya milioni. Ngamdjo nika exemple, ngamdjo nika exemple mtiti pvo, bise unwandzo usele swali longo. Mimi, tsidja pvanu juzi. Mna exemple mtiti, kaza mzambisha mngambo. Tsibaliya magari mane. Hani gari dzima pvo, amina valeur ya à peu près. Hena mna ndro huzo hunu. Ina valeur indji hana apvo. Parce que valeur ya hula, yaka uhulwa hula, dzima 25 000 euros. Apvo ngonelewa. Hunu, à peu près, tu le vends 17 à 20 000 euros. Ayi mana hindru ndapvo kanga pvo yahibo hula. Yadja hunu ya huzo ina mna iyo. He, e gari, tsamba à valeur à 20 000 euros. Yo mana yo combien, yo 80 000 euros. Yo nde hikima ya hangu pvanu nawaswili mimi. Mi hamwa marché za 80 000 euros. Ha? Ngapvo, tsina ankili na hikima ya haswili yapvo. Halafu, tsina hikima ya haswili yapvo, ntsoka ntsi, pvala wala, halafu swali yo ledo iba magari Farantsa. Halafu yo mtoreyo. Ngono, la mtoreyo. Kakapvatsi mdru djo paro ni parisa ma réseau za uhiba magari Farantsa. Parce que tsina paro hiba gari Farantsa. Na hungo djo katsi una do hamba, oh, la hiba magari Farantsa hadja. Wadjudjo hamlu djo hamba ezo andzo yambe. Sha hindru ngena hikima ne ankili yahe namna rumiyawo. Apvo ngodjo andza uhindri, ngwandzo mbese, niweleze namna na hungu. Ni magari. Ngwandzo mdjo wambia. Wanu ha widzi na widzi. Wahe ankili na mwanadamu. Wanu wazungu, kawadja pvanu, ramba ngwarenga we shoroloni, sho bala wenda zawo. Ha? Wo widzi. Sha pvo kwadja sodja zingara nyumba waivundza. Ngwarenga we madili hatru pvanu, zindru zatru pia we bala wenda zawo. Watru si karende hula, hula ngando ratsahe ribale ridje. Apvo ngonelewa, Ben Rachid. Hula ngando ratsahe ribale ridje. Lazimu inu hunu mwaka iye, shwara bala rahadja. Ngono. Uzimba djina kambe dawo, pasa mndru abala gari ya, ahantsi le gari pvanu hadjusu le gari ndjo ndzani hendza. Wo widzi. Hau ngapvo wa braqueo, ha bunduki warenge magari wendza wo widzi. Ngono. Ngapvo wandru wafanya namna ya hula magari par crédit. Warenge magari par crédit. Apvo, hayina mndru udjo efasira pvo hele wazindji. Warenge magari par crédit. Wahulwe magari par crédit. Wadja, gari walirenga par crédit ha 25 000 euros. Walipva 5000 euros. Walipva 3000 euros cash ho banque, hamwa société. E concessionnaire, wende ulipve 3000 euros. Uhantsi ne ze relevé de compte zaho. Uhantsi ne hindri ze, e RIB yaho, hamwa e concessionnaire. Yadja do pvira hamwa e banque yaho ye prélevé. Par mois, yado renga 100 euros, ou 150 euros, ou 200 euros. La 25 000 euros, wehantsi 3000 euros. Wanika ne RIB yaho. Haina mwezi wado pvira werenga 150 euros. Haina mustaarabu wapvo ngwelewa. Hado renga 150 euros, 100 euros, harumwa ye compte yaho. Udja hurenge le gari. Apvo lazimu ukeni lo hula. Eki dasturi ya kudja lazimu udjo upvahize le gari. Udja lazimu udjo lihuze. Parce que le gari la kalitsi laho. Langilwa en crédit. Lazimu ukeni le gari hata mpaka hulipve crédit la kamili. Nge udjo le gari like laho udjo fanya zo wandzao. Sha ndo wafanya ustaarabu unu maguli. Warenge le gari lila wadje wahuzu. Wanuliza ha 5000 euros. Apvo walipvi 3000 euros pvala. Wadja wanuliza 5000 euros, apvo watria 2000 euros tsena de bénéfice yapvo. Tsi djau. Tsidjidobure mimi tsipvahiza le gari wasuli hunu. Ye wola mndru yahunuza le gari tsena, haka hwa tsena hende ha déclarer assurance ka le gari lahe lihibwa. Yo hambwa coût d'assurance. Apvo tsena halipvwa hula ni assurance. Il n'est pas perdant. Wangu, par exemple, mimi tsiulu le gari laha 5000 euros. Na ula ya kauzini ya assurance yahe. Parce que la hakauhibia ya assurance yahe. Hakahiziniya. Wangu dja tsiulu le gari ha 5000 euros. Tsibala dja tsihuzu hunu. Ha 15 000 au 20 000. Wangu ntsina hasara. Nami namba fedha na hunda wangu. Afu djo kentsi wala ula mwidzi, wala ula idja, wala idja, wala idja, wala hiba hula, wala ba. Ngodjo hamba zo ndzo wambe. C'est ton problème. Hata ngodjo upara hula wakaze jumelle wadjo angalia. Faisal, uvumbua émergence pvanu. Pvanu haina twaifa ngaliyombeyao lipvengayo. Sha eka mndru hado angalia, ngasi harumwa bahari, wahuu wasongolo watiti. Suala yo kutsu amini. Ah, ndo amwi amini. Parce que mi ngami victime hezo hamba izo tsena. Mi victime parce que mwandzo niliwa. Sha ndapvo ko hamtapalo, mimi na amfi utapalo. Kina tso kiri mndru atso nila djau. Kiri mndru akina hanyo nkuu. Ngonelewa, nge yanile, yashinda nireleze. Sha ngapvo wandzao. Donc, yo mongoni mwe ze ndrongoo ko, harumwa daula raka zidja kantsi ndo. Ni de mahakama ni justice, ni namna ila de mkentsi ndo. Mndru adji amini ukaya, ikatsi investisse pvanu, utsifanya djau, ngami sûr parce que haki yangu mdjo hundra. Na yo ketso le dunia duba. Ze ntsi zilo développé, hata zo, ze problèmes zo ngizo. Sha au moins ngo structuré mbapvi. Sisi ngasina uhuru wa maha 25. Apvaha ndapvo rona raisi ulo na mba volonté, yandiso rekebesha mbapvi za ndrongoo. Mahakama yo raha, raha, raha kadjashinda. Nge hama udziro. Yo muamini. Sha muamini ka ngudjo zifanya. Amuamini ka izo ndrongoo zo ngazimtabisha wa raisi wa daula. Amuamini ka zo katsusi wa sababu ndizo. Na izo nde zabidi zitrende. Hauka wo ndo mshindzi wabidi ukaze le gayo la maendeleo. Wo ndo mshindzi. Neka ngapvo mahakama ya sibuzi, ya usawa, ya uhaki. Ka izo ndrongoo izo kazitsi Faisal. Yapvo ngarudjo waswili. Hau pvanga si harumwa djaka. Narike wa pvenu. Apvo nde pvanu nilo d'accord dami na mbapvi, mamono ka zo nde zazimu zitrende. Yo ndo pvanu mfikiri ka nde pvanu Wakomoro wendji raha watso urambua, ye ngawo rasa rapvua. Parce que wapvua ngawo wendji ndizo nihambiyao, wafanya hazi zindji. Omuda wunu. She mana rotsu uhisi, ndizo nihambiyao. Ye anarchie ndo harumwa ye mahakama yao. Ngono, yapvo tsi wambia kaye izo, raisi wa daula, ya hamwa mitwala, ya handza ya rekebeshe mahakama yao. Namna ya ufanya. Nane ministre de la Justice amuamini. Kanga mwaze tartibu ne namna ya ufanya hata arekebishe mahakama. Waone ze loi zifanyiwao, ede namna. Ono juzi wandru wakahundre taji hunu. Waka ufanywa loi zahe ze viol, ne ze zo pia zika utsamirwa, waka urendaje. Izo pia, pvanu, nakandza nambe kapvana daula. Hurekebesha, mahakama hurekebesheha. Za ndani de ze loi izo ovotewa, zifanyiwa. Yo namba kapvo, yo ndo mende, wo upande mrodjina, halafu ngapvo ya application, wo upande mrodjina, ndo suala djindrodjina. So masuala mayili tafauti. Ngono, apvo ngodjo hunu saka asha ngapvo zilo apvo raza tu appliquer wa, oui. Ça, c'est vrai. Za mkubali. Ngono. Sha quand même, de nakandza nonese ukaya, ye ngawo yindji ya pvuha. Yahe mavare ya ndjahulu, yaho mwenje, yaheze, ye, ani omsadjadja ula nahambia ukaya ye malodjo mendji, ye ze mali za tukonja ze ruha, zabalwa. Ngono, wandru watsoshindo rambwa izo nda izinu, wamba wo pvanu pvaha. Hau ngapvo wendji wazirambuwao, sha kwatsukubali, hapvo ka zile mifereji, udwa kana mifereji yabalwa, watsohunwa indjizi, yatishe wandru, ngono, pvala lazima wandru wababuhe. Parce que ngapvo mkombe yamba ukaya, haina ntsi yende usoni, lazima maraya wasasanyihe. Mana hindri, parce que ngapvo mifereji mendji yabaliha. Yo ndo tsodjo wande wa mile waziri kadha pva ya romo, no posha na tu enveloppe yanike wandru, wandru de mile djau djau na djau, izo pia zibalwa. Parce que katsi hundra mifereji. Apvo lazima ukoze. Apvo lazima ukoze, lazima nikoze. Sha katsi koza. No mwenje wende, mami radhi. Katsi koza. Neze pare zitrilwa, mami radhi. Katsi koza. Na wandru tsi djana na mengo mingapvi watolwa. Walo pvondze wafanya spécialisation yahe ze mabwade, ye wadja wafanya zo lopitali, mami radhi. Wo pia wo kwatsongala ni wandru katsi de ze mali, ze recettes propres zindjo wa mwenje. Ngapvo wambao pvanu ukaya, emana ulo radhi, ndapvona, ngawe na uraya wa Shifarantsa na Shikomori. Eka umwima ureme hunu ngodjo tawa wende zao, ngodjelezo dje, handzi ha pvanu. Yo haki yahe mbese yambe namna iyo. Yo haki yahe. Ngono sha, izo nihambia ukaya. Nihambia hindri. Izo nihambia ukaya. Pvala tsu nike exemple pvanu. Ehe magari. Katsi djana magari mane pvanu. Apvatsa djatsu wambe namna na yahundra, hata yawasuli pvanu. Donc, apvo hasuli pvanu, apvo lazima wo papier zatsuka normal. Parce que magari kayiko lazima ruhe hula. Ngwesheleo hau, notsi yasulisha pvanu. Donc, apvo nga papier zatsuka normal. Tsidja tsifanya ze taratibu hata, lazima, sontsi pia ridjo ufanya. Noni ushinde nihundre magari yao. Ola douane wadje wazidjuwa. Magari wayasezise, wayabloke. Apvo ngwele uhadisi. Tsiremwa l'amende ya combien? Ya 13 millions 500. 13 millions 500. Ndja croiser les bras, parce que ntsamba kama ntsi mdjinga. Sha tsene tsitsahe code de douane, tsisoma, tselewa. Kaya ngamina recours yodjo ufanya. Tsidja tsifanya barua, kutsa zinu ngizo pvanu. E code de douane ngenambia ukaya, uhambe ndomba transaction, ndi, yomba transaction ndi. Règlement transactionnel. Ngono, tsidja tsifanya barua. Tsipveshea directeur de douane. Tsaka mtsana ngo zindji, tsikubali, zinu ngo zadjiri, ngamtsaho runde règlement transactionnel. Tsi demande transaction. Uka rikubaliane rirange problème inu ha namna ya kibinadamu, kihazi. Inde ahaku directeur ya utowa yo kaya djo yani samihi l'amende iyo, hau keke samihi. Yo haki hangu nidjo ni mdemande, yo haki ya samihi l'amende keke samihi. Je pense que tsandzo ka la douane, tsiparwa hata ni direction ya contentieux hau. Nerishi, tsende tsishiliwa. E agence wakane dossier hangu, wende weshiliwa. E madouanier wende weshiliwa. Apvo ngonelewa. E conclusion ya roha, ndiyo. Ngamina khalatu. Djina mna kao e douanier ya kaba kana khalatu. Tsiremwa l'amende, e douanier ha sanctionnewa. Mimi tsiremwa l'amende ya 13 millions 500. Tsidja tsifanye barua. Tsipveshea ho directeur wa la douane. Parce que tsiono kaya, ngamina haki, ngamina droit nifanye barua yi. Tsimpveshea. Tsamba yaone namna ya ushinda. Soit yansamihi, soit yanipvunguzize, yanipvuli. Yantsina kushinda. Na pvala wasaisisse magari. Hau waunde tartibu, wanike ne magari. Directeur handjibu ne barua. Katsione barua. Tsishukuria, tsiwasha marahaba ukaya, udjintéressé. Udjafanya ujinga, sha hwelewa, utsaha hudjua. Udjintéressé ne code de douane. Hwelewa zo lazimu ufanye. Ngamdjo upvunguziza ye amende. Haipvunguza hata, haifanya combien? Haifanya 3 millions 500. Apvo ngo ndrungo, haifanya 3 millions 500. Toujours avec les saisies des voitures. Etsifanya. Ntsiroha wakati yo. Tsende tsitsahe 3 millions 500. Tsende tsilipve ye amende yahangu. Exim Bank. Tsa zinu, j'ai reçu tsa zinu. Tsa zinu. Tsa zinu. Apvo ngamonao, ngatsuamba izo ndrabo. Tsa izo, tsende tsilipve. Ye 3 millions 500. Exim Bank. Na pvala ntsudjuwa kamdjo kahundre magari. Tsende tsilipve ye 3 millions 500. Ye reçu wasu. Tsidja tsena tsidja tsifanya barua ya pvili. Tsipveha ho la douane, ho direction tsena de douane. Tsamba katsa tsilipve amende ya 3 millions 500. Tsidjo hutadjia mwone namna ushinda ufanye tartibu. Hata mhundre ye magari, kangedjo mkinishiha. Sha eze jitihadi zontsi pia ntsongeza. Wafanya ngena bo règlement transactionnel. Tsihundre magari. Na wakati nakofanya izo, idjo kirike kanihundre magari no tsilipvi, tsilipvi amende, tsilipvi uka iyo yo haki ya daula, ngela kamo niste. Apvo ngolelewa. Ye tsiroha pvondze tsi, amba ezi ngendo nayo. No lapviza. Nongo shongo mupvanga amswifu, imana niswifu pvanu, izo naona. Haizo, eze zapvira izo amula bi, wallahi billahi rasul. Magari tsi katsirenge bure tsi ndzapvo. Na pvala, avant tout, tsikatsilipi 6000 euros. Yo 3 millions, yahe dédouanement, yahe magari, mara heni gari dzima 750 000. Tsikudja nilipve tsena ne amende yo ya 3 millions 500. Na pvo magari yangu yaka saisi. Tsikudja nifanye barua ya pvili tsena. Ya utsaha ninikwe magari. Yadje nikubaliwa ninikwe magari. Sha pvo kone procédure na pvila yo kutsi pia. Tsikubali. Donc, apvo tselewa ukaya, e directeur ulo la douane. Masufu Hasana, ngubayo madzodzo. Ezi nakahonesa pvanu, eshima nakahonesa pvanu. Madzodzo ya mifereji ya madji ya shukuru hazi zangu. Apvazi ndjia, apvazi bakiyo. C'est normal, karika hamwa 800 millions, apvaha ya 2 milliards 7. C'est normal. Parce que ngwafanyao hazi. Zindru zipaya, biashara ngiyo ndziro, Faisal, kilo mfi madjana mfukare, izo ngozidjuo. Ele rumuru zisendo. Zinu zinahambia uka hasibabu, parce que waondro ili, au mdzima de luhalo. C'est normal. Ni namba ka émergence ngiyo namna iyo. Harumwa ntsi ya bahari, yo kawaida. Yo kawaida. Yo kawaida, kilo mfi ke madjana mfukare. C'est normal, parce que ntsutsaha nilowe. Wewe kutsandza ulowe. Yaani, yapvo kapvatsi siasa jimla, ya holo zeka tsele wandru wao. Zilande zina kaonesa pvanu kaya, pvanu harumwa daula, tsiparo zamba, ngapvo mabanguzi mendji. Yapvo pia kamshinda fanya hamwedja. Kamshinda rilekeze o ulozi, rilekeze o msomo, rilekeze o pia sto, rilekeze o siku ndzima, izo ndrabo. Izo ndrabo. Ene djo djamba kudjo zifanya zontsi pia yapvo ngwambo ndrabo. Uhadu wa Komori. Azali hadja pvanu, mheshimiwa Azali hadja pvanu, ika udandza wangaliye, ngorambo objectif ya mwando. Ya hindri, objectif ya Azali ya mwando ya hindri. Les infrastructures, izo nahambia, les mabari, ne énergie, ngongono. Yo, tsere mwaka yo de ligao la mwando ya ndzo, ya le hentsi rangu. Ngwandzo pvanu hundra 2024. O wendji, o hema sewanu, wakena pare. Wandru wendji wahe masiwa yanu watsikana problème za mwenje. À partir de 2024, ka Wakomori waono izo kazifanyishiha, wamnike uaminifu tsena. Na continuer horizon jusqu'à 2029. Wakati ngoda niso handa izo wambao. Omsomo. Ulozi. Ukada wena yaho ili zo fikiri u haungu. Ni mwenda mundu na hikima nguono, upezwa matso wa raisi daula izo wafanyao. Izo kesa na mrede université ya Sorbonne ngelewe izo. Izo ngotso djeleza. Ka raisi daula hafalikize ndrongo izo. Ngodo yazifanya. Ngono ka raisi daula hafalikize ndrongo izo yazifanya. Noho zifanya izo, nge ladhimu, ndizo namba. Hafaliki ndrongo ngarutsuambia. Mimi namna ndjelezao mimi. Handani ndo ke daula idjikimu. Apvanga ndo ra conclure, ndi ni hatu. Ya mwando le ka raisi daula haelewa, ukaya daula nge mdjikimu, wo mdjikimu hindri. Leo mdjikimu, leo, ika raisi daula ngwandzo apashiye le ya mwa msafara, tsi mpaka yalinde yameye mapesa ya yadje yabaliye le yarumiye hula. Tsi mpaka leo ka raisi daula ngwandzo yafanyise voti za madéputé, hau voti za assises, hau référendum, hau za daula, tsi mpaka yameye nge yafanyise ze voti izo. Hele ukaya, haina mndru hazi djo fanya hazi za sirikali nge ladhimu yalipvwa. Hata pvende apvangu patso. Iyo nde fasiri mbo daula idjikimu nge djistehiyo. Iyo nde za mwando. Izo ndizo kuna una baki kadja zifanya. Yele suala ilo asahe hantsi bavuni. Iyo asa hatimize unkade uwo. Daula idjikimu. Nge djume ya ndrongo zipvo djina. Ngono, sha iyo. Raili Azali pvanu, kapvana udja voti pvanu, yameye mapesa nge yandise voti. Wandru hazi kono kandza walipvwa yende yameye mapesa djali wandru hazi. Upande wo sa ripviri, yo sa ridépassé. Ye ra wandzo ratsuhandza, yo, ndjo hamba izo wandzao, sha yo nde kweli. Imba yo sa ngarishukuriyawo. Omva wa pvili ya ndjia hindri. Ndo waheze infrastructure. Ayizo nihwambiyawo. Nde mapare. Hasa ndja ndziani ngwendeso. Ngufanyo mapare. Tsiono juzi, wamba ka dans 2 mois, wadjo timizi mapare ya Ndzuwani, wadjo continuer ya hula. Continuer la Mtsudje henda hula, Mbadjini, ne Marodjini yanu. Ngono, hatriye chantier ya l'hôpital. Ngasi cinquième étage apvaha. Ngapvala tsuhambia, ngapvo siku nahambia zo ka ngamina mndru mwanama, ufanyo hazi yapvo. Mwandzani wangu ufanyo hazi ya Almaruf. Wandisa mwe rez-de-chaussée, ndo waka utsimba. Ufanyo hazi hata nge ouvrier wa tabaha. Watsi ufanya hazi yapvo, na baki l'hôpital kena wa hazi na ndrabo. Na pvo ngufanyo hazi pvo ngulipvwa heni mwezi. Ngono, wandru wa manda wongo toko shile wambie heni. Na wamba déjà pvangiyo cinquième étage. Ye mndru wa manda wongo toko mwambia heni. Kakatsondza kubali zwa onao, zwa enshiyo. Hadja harumwa mwenje. Uonu, katsu amba ka Mbadjini, apva 24 sur 24. Ngwaona mwenje. Mbadjini hundi hona lona. 24 sur 24, ngwaona mwenje. Mwenje wa djuwa. Wongo utwaliwa udjo weneziwa apvaha, washili, Hambu. Wongo zidjuwa kanga kwa projet yo ngandjo fanya Hambu. Ngandjo fanya washili. Ngono. Sha avant tout, apva radja usuli iho, sha hashindi ha organiser mbapvi yinu ngaruni hawa apvaha, eheze moteur. Apvo lazima ushukuriye tsena directeur ulo iho. Ngodjo shandro amba, hayi, zo mapesa ya unu moteur yenu siku tsohulwa. Mndru ngudjo hamba, lazima hamba pvanu. Utsondza kubali zafanyishiha, yesu unda ndrongo hamba. Dje, nkatula katira rakamu wade wahe covid. Azali amba kautsi, wamba nguo. Azali djala amba nguo, wamba kautsi. Ili wo nde mana wa opposition. Eka wo tso ndo opposé za hambwa. Yo nde opposition ya hawo. Ama Faisal, ngamina suala, bese mwisoni hu, ngawe na mapicha watowa ya tricot Jeune Riche. Tsikandza nidjuwe fikira yaho ya Jeune Riche, uka wo nge bido pvaho, ushinde usaidie mbapvi pvaho, uka ngaridjuwa uka udjo shinda usaidie beshe mbapvi, na tsishiya uvumbwa magari, ikao magari ya hadju kabisa, ikao kana ushinda jeune ulo hambwani ya yarenge. Kutsutwalia, wadofikiri namna ya uka hudjotowa 19 usaidie mashababi wararu warenge risque, wadohulipva hamba pvinu ili ye jeune yashinde yafikiri djumwa pvala, hana utsaha magari ya hadju hana yanu. Fikira mani. Osho, masuala ilo mdjodjibu ha namna inu. Mimi ngamina fikira ya investisse pvanu. Kwa mina mitwalaa nifanyao. Zasi zandja ndziani. Ngamina ya u investisse harumwa ye tourisme. Ndrongoo za Bengalo, na hindru. Bo, ngamina buku la kamili nasa nalifanya, na rangu hale. Bo makati sa yo kawaka pvafanywa concours sa yo ya hula Chambre de Commerce. Yambwao Comores Entrepreneuriat. Waka waonesa, waka utsaha, c'est la 20 personnes. Waka pvadja mapesa, tsawo, yamba, wafanye concours yo, wadjo hundra ye concours, wadjo warenge mapesa, wabuhe entreprise. Tsika tsifanye concours yo. Tsika tsifanya sujet hamwe ndrongo yahe tourisme yo. Le tourisme vert. Ngono. Halafu, tsifanya ndrini ye projet yo. Ha, yo teke, résultat ke itolwa alwatwani. Enu djo, shele ya hindri ngudjo yona. Harumwa plus de 300 personnes, waka wenda mwe concours yo. J'étais venu de cinquième. Kotsa en 20, ka cinquième. Harumwa plus de 300 personnes, wafanya ye projet. Wahenda kufanya projet za, wafanya projet za dima, nga projet mtsi fanya projet ya tourisme. Ngo, ndja irantsi. Tsidja tsi renouveler tsena, tsika tsi rantsi, apvo natsukana hundre mapesa hao. Sha apvo nadja naenda Ulaya, apvo tsena dja tsi renouveler projet yo, ngamendeleo. Ndje nifanye, ndje he tourisme. Ngamina ya pvili, he transport routier. J'aimerais bien investir dans mon transport routier. Et transport routier, surtout, ya Moroni, ni Renge, jimla. Apvo ngamina namna nafikiri. Ufanya transport routier, apvo ngamina projet, he magari ya vumbo yao, dja nifanye hazi. Nazo tsina henda djumwa apvo, sha yo, mtwala, yo, d'ici peu là, nge gunja ndzia. He transport routier yo. Namna ya wana no msadjadja unu, kaheni mdru tsodjo bala le kopwa lahe hadja, ya bale le gari lahe hadja kasi le kopwa djubo pare na dofanya taxi. Amono namna ndro djina ya ufanya hazi yo katsi de namna yo. Donc voilà. Iyo ngedjo shinda irenge à peu près, iyo, plus de 50 chauffeurs, des mécaniciens. Bon, non. Na wandru wahe administration. Ye projet, ye mhambia uyo he transport routier. Ouais, kamtsina suala la sabu ngaridjo ziya yapvo. Ngaridjo ziya yapvo. Profitez le vôtre. Marahaba.